El aguinaldo de los huérfanos. El cuarto está sombrío. Levemente se escucha de dos niños el triste y suave bisbiseo. Se vencen sus cabezas, aún torpes tras el sueño, bajo un estor muy blanco que se alza y que tiembla. En la calle los pájaros, friolentos, se acurrucan. Los grises de los cielos entumecen sus alas y el año nuevo, envuelto en séquito de brumas, arrastrando los pliegues de su manto de nieve, sonríe entre sollozos y tiritando canta. Ondean las cortinas sobre los pequeñuelos que musitan. Tal se hace las noches oscuras. Escuchan, pensativos, un lejano murmullo. Se estremecen, a veces, con la clara voz de oro de timbre maternal que repite incesante su estribillo metálico, bajo un fanal de vidrio. Porque está helado el suelo, pueden verse tirados en torno de las camas sus vestidos de luto. Afuera aúlla el áspero cierzo de los inviernos que deja por las alas su aliento taciturno. Se nota por doquier que alguna cosa falta. ¿Acaso ya no hay madre para estas criaturas con su fresca sonrisa y sus triunfantes ojos? Se ha olvidado, de noche, sola y casi dormida, de avivar esa llama que oculta la ceniza, de extender sobre ellos el plumón y la lana, pidiéndoles disculpas antes de abandonarlos. ¿Acaso no ha previsto el frío de la alborada, ni tapado los huecos el cuchillo invernal? El desvelo materno es la cálida alfombra, el afelpado nido que a los niños cobija, como a esos pajarillos mecidos por las ramas, mientras duermen un sueño lleno de albas visiones. Pero este es como un nido sin plumas ni tibieza, y pasan frío los niños, tienen miedo, no duermen, un nido que está helado por el cierzo inclemente. El corazón sí entiende, es que no tienen madre. No hay madre en ese sitio, y qué lejos el padre. Una vieja criada de ellos se anda ocupando, y en la helada casona los niños están solos. Huérfanos de 4 años, de pronto en su cabeza un recuerdo riente poco a poco revive, algo como una cuenta al pasar el rosario. ¡Qué hermosas las mañanas de días de aguinaldo! Cada cual, en la noche, soñaba con el suyo, en algún sueño extraño poblado de juguetes, caramelos dorados, joyas resplandecientes bailando en torbellino una brillante danza, mientras entran y salen por las amplias cortinas. Se despertaban pronto y, alegres, se vestían, con los labios golosos, frotándose los párpados. Iban con los cabellos revueltos y enredados, con los ojos intensos de los días de fiesta y las desnudas plantas acariciando el suelo, a la alcoba paterna. Golpeaban muy quedo y en camisón entraban. Todo eran parabienes y repetidos besos y algarabía sin coto. Repetidas palabras, siempre llenas de encanto, pero cuánto ha cambiado el hogar de otro tiempo. Crepitaba un gran fuego claro en la chimenea. Todo aquel viejo cuarto lucía iluminado, y reflejos rojizos surgiendo de las llamas relampagueaban contra los muebles barnizados. Y el gran armario abierto, sin llaves, el armario. A menudo miraban su oscura, negra puerta. Sin llaves, era extraño. Soñaban muchas veces en todos los misterios que, allí dentro, dormían y creían oír, más allá de los cierres, un ruido hondo y confuso y murmullos rientes. La alcoba de los padres hoy está tan vacía. Ningún reflejo grana pasa bajo su puerta. Ya no hay padres, ni fuego, ni llaves prohibidas. Ya no hay besos, ya no hay dulces sorpresas.
Qué triste será ahora el día de Año Nuevo. Y, absortos, mientras caen de sus ojos azules amargas, quedamente, unas furtivas lágrimas murmuran. ¿Cuándo, al fin, volverá nuestra madre? Ahora, los pequeños tristemente dormitan. Al verles se diría que lloran en el sueño, por sus ojos hinchados, su respirar ansioso. Tienen estos niñitos tan tierno el corazón. El ángel de las cunas llega a jugar sus ojos y en un dormir tan turbio pone un sueño feliz, un sueño tan alegre que, entreabiertos los labios sonrientes, parece que algo están murmurando. Sueñan que, reclinados en sus pequeños brazos, la cabeza adelantan en suave despertar. Y su vaga mirada se posa alrededor y creen andar dormidos por paraísos en rosas. En el hogar radiante, alegre canta el fuego. Se ve por la ventana un claro cielo azul. Ebria naturaleza, por la luz habitada, tierra semidesnuda. Feliz de renacer. Alegres estremecen con los besos del sol y es todo tibio y cálido en la vieja mansión. Los vestidos oscuros ya no cubren el suelo, bajo el umbral. El cierzo acabó por callar. Se diría que un hada por aquí haya pasado. Los niños, tan felices, dan dos gritos. Allí, junto al lecho materno, en un fulgor rosado. Allí, sobre la alfombra, alguna cosa brilla. Medallones de plata, ya claros o ya oscuros, de nácar y de jade, de excitantes reflejos, con muy oscuros marcos y coronas de vidrio y de oro que dicen tan solo a nuestra madre.